a zero eh oh a zero a zero precisa però l'hai parcheggiata bene perché non ti tiri avanti Marco adesso dai rugga l'avanti adesso la rifai quando fa così tiri il manubrio no quando tu tiri il manubrio la moto va giù da sola capiscila figaro oh ho detto tirati sul manubrio dai muoviti prova ti do una sverla se la butti giù ancora anche perché le ammazzi tutti scendi da lì scendi da lì che è meglio scendi da lì scendi da piazza oh bravo scendi da lì da parte bravo ragazzo rifalla ma devi tirarti avanti sul manubrio no no mi accontento così no vado a te devo fare una cadera per dovevo fare una cadera diciamo ciao ciao ciao